Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут Шупашкар Атӑл ҫинчи хула ятлӑ ҫӗршыв шайӗнчи пленэр иртет. Раҫҫейри чи паллӑ ӳнерҫӗсене ҫак кунсенче кӳлемӗш таврашӗнче курма пулать. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе Алексей Енейкин паллашрӗ. Ҫӗршывӗпех палӑрнӑ 19 ӳнерҫӗ Чӑваш Енӗн тӗп хулине тӗрлӗ енчен ӳкереҫҫӗ. 11-шӗ урӑх регионтан ҫитнӗ. Сӑрӑ ӑстисем ирхи ултӑ сехетрех кӳлемӗш патӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Унтан кашни хӑйне килӗшекен композици суйласа илет те ӗҫе пикенет. Хӑшӗ-пӗри кун каҫа темиҫе картина ӳкерме ӗлкӗрет. Кӳлемӗш ҫывӑхӗнче кирек ӑҫта вырнаҫсан та хула тӗлӗнмелле илемлӗ курӑнать теҫҫӗ художниксем. Йӗри-тавра чиркӳ-мӑнастир, авалхи архитектурӑллӑ ҫуртсем. Ҫакӑ тыткӑнлать те вӗсене. Хусантан килнӗ Мударис Мингазов ҫак виҫӗ кунта чӑвашла калаҫма та вӗреннӗ. Шупашкар Акунбек хула. Ятлӑ-сумлӑ ӑстасен пултарулӑхӗпе паллашас тӗллевпе пленэра Шупашкарти ӳнер шкулӗсенче вӗренекенсем те хутшӑнаҫҫӗ. Ӳнер ӑсталӑхне ӑша хывакансене йӗпе-сапа та шиклентермест. Чӑн-чӑн илем валли нимле чӑрмав та ҫук. Хулара ирех ҫумӑр ҫӑвать пулин те художниксем пӗри те ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Пурте Шупашкар илемне пир ҫине куҫараҫҫӗ. Калӑр-ха тархасшӑн, ҫумӑр сире чӑрмантармасть-и? Ҫук, чӑрмантармасть. Ҫумӑр ҫунӑ вӑхӑтра хӑйне майлӑ илемсем пулса кайӗҫ. И художниксем ҫав вӑхӑта питӗ юратаҫ. Хӗвеллӗ те чипер, ҫӑмӑрта та чипер, ир те чипер, каҫпа та чипер. Ӗҫлес килет. Ӑна пӑхмастӑн, мӗнле ҫанталӑк. Ҫӑмӑр-и, хӗвел-и, вырсам ҫавӑн пек юр пур. Всякая погода благодать теҫҫӗ. Чӑвашла каласан, ҫавӑн пекех пулать ӗнтӗ вӑл. Эпӗр лайӑх ӗмӗтпе килнӗ, пурте лайӑх пулать. Фестивале ятарласа хула кунӗ умӗн ирттерме шутланӑ. Ӳнерҫӗсем кунта тунӑ чи лайӑх ӗҫӗсене Шупашкара парнелесе хӑвараҫҫӗ. Килес ҫул вара хула 550 ҫул тултарнӑ тӗле кунтах халӑхсен хушшинчи пленэр йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Ӳнерҫӗсен чи илемлӗ картинисемпе ятарлӑ куравра паллашма май пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.